to care, but I do. It's so hip not to care, but I do. For others to respect who I am, it isn't worth it to fail if they're only looking at me on the surface. Or who I am unless I'm taking what is theirs. So I do what I gotta do until they know I'm here, yeah. The disrespect you have to bear, it isn't worth it to fail if they're only looking at you on the surface. Cause they don't worry unless you're taking what is theirs. Either do what you gotta do or move, nobody cares. For the ones who didn't have the time to waste it on the privileges of being young and knew that it was slipping through their fingertips. Who told me who they were before, what they might have did, but they decided not to be the father like they had as kids. And it's for prisoners in neighborhoods you live. When the store around the corner doesn't mean you ever been. To the ones who told me that I can't afford to make them smile. If I don't throw a small fortune at them if we're going out. This is for the ones I come across, I had to be excused. When your clothes were holding more personality than you. The ones who have to add me to the list of broken promises. Unless I turn them on without a meaning to an argument. The people after that I met to get to know. Act as if we never spoken of the reasons why we don't. To those who if they lost a fight our number wouldn't care. It's more important if they had to fight, you knew that they were there. For others to respect who I am, it isn't worth it to fail if they're only looking at me on the surface. Or who I am unless I'm taking what is theirs. So I do what I gotta do until they know I'm here, yeah. The disrespect you have to bear, it isn't worth it to fail if they're only looking at you on the surface. Cause they don't worry unless you're taking what is theirs. Either do what you gotta do or move, nobody cares. Značko sem dol pobral, fajn. Drž to pa, da mi... Ne. What happened, Mr. Drifter? Sorry. Ojoj. Desko sam ti beskočil, zadnji gor. Prav gumo si zajahal skočil gor. Ja, zrin tvojega ven, stran. Jaz sem ti pa značko dol pobral iz... Ej, čak, najprej bomo z dvigalko, zato ker če ne šel rikvenc, bomo lahko njemu vse potrgal, gumo. Meni pa hled. Koga dejmo? Ej, kaj pa dela tvoja firma, drugač? Ele, tok sem mu značko dol pobral, stari. Kuj ti jump na gor, stari. Prav dal si mu jaz ne. Ja, voleva, to se mu po mojem naredil. Je to prav Pa če značko tako gor na gumi bila napapana, kaj prav, to ko sem papa. ga za tabo, da prav bum. Kaj je bilo to zdaj? Pa še vse posnet, stari. Linko, tlej pa malo vse cool. Končnik pa vse cool zgleda. Ja, boš razložil situacijo, kaj se dogaja? Ja, zajel sem verjetno jaz, ne? Čak. Ja, haubo odklenem, sem ko prijel. Ovo je dovolj dobro, da ljudi ti si umaknil avto? Ne. Daj sam muler, daj. Škoj stari, je sad tako, pa sam Erik, tako kar gor zaplaval. Ja, če je gumo povozil in ga je dva digne Zdaj smo posneli. Kaj boš, bo ta videla sam za stebriček? Pa gleda sam malo, da se odhakla. Ne, vlečemo ga zraven. Kaj, če jaka zavije malo v desno? Oziroma ti ga moraš malo odzigant, tle, kaj je vezna gor. Vezna je na gumi. Adijo, kako je pojedla. Zdaj se tako zgumam noter. 3, 4. Ja, to je to. Odlično. Ja, sorry, ne? Ja, za napako. Lej, v ponedeljek ti ga pripelje na dvorišče, pa ga zrihti do konca tedna. Erik. Ja, boj bo malo več. To je sam hladilnik kriv. Meni je samo servo olje, tako. Jaz imam rezerven hladilnik sam. Jaz sem dal direkt po moje. Bija men. Ne, je direkt pa. Zdaj odpri haubo, pa se dogaja. Ja, to je bi, ne? Ja. Daj tam malo gor potisni. To. Da ste. Ni bad. Mislim, se zato imamo štange spode. No, še to posnamo.
Tako sem se mu parkiral noter, da sem mu značko tako gor na papo pa dol. Dober, ne? Dobar je. Kaj ti skočil gor, shit. Sam pa ure spuca čim prej. Ja. Ja, ne, to rabimo tudi. Čim se ga dotaknem, za sprednjo kologa sem zasučen. Ej, kakšno si pa ti faco naredil, ko si videl, da smo se zabrenzali, pa sem se skoraj tepnil vanga. Dobar je, dobar. Oziroma sem zgodil tako. Čudo da je bilo, malo je smešno zgledal, ki ga je zajahal. Res ga je zajahal, kot pop gor. ga gor, z rakejo vode bi za pol avta. Dobar je, dobar. Dobar je, star, smisel do pulpa. Smisel do pulpa. Jaz sem tudi, on tudi načimal. Njega je pojedlo. Ja. Damage report. Damage report, ena maska, en žmigavac, en hladilnik. No, pa maska, ki jih tako ne moreš dobiti. Dobar, samo je ful mal. Kolikor si skočil, pa kolikor je gor noci zabul, avto je dosti v redu. Dobar je. Kaj je, si popravil? Sreduje se. O, popravil luč, nova. Ale spet imaš posod ATF. O ja, prav posod je tako. Kaj pa roka, pa kaj končnik krivo? Kaj pa streto? Tle streto. Je valjda. Je dizelski menjalnik, pa ja. polkratni na novo, se je tako. Kaj ven si odgriznil? Ti si avto popravil? Ja. Hladilnik smo dali dol, ne, tako da smo zdaj brez hladilnika servo vozili. Ajde. A ja, ti v kaj luči pržgaš? Kaj luči pržgaš? Vse vam luči. Pridno. A nima? Da pa na slikah bolj zgleda avto. A nima? Maš. Japan made, zadaj pa piše made in Taiwan. Ja, lej. Ne moraš pa Že? To sta kao dve različni stvari.
To je to, avto dela, malo smo našterili brenzo. Kazalec za pritisk se je odločil, da ne bo več sodeloval z nami. Treba preveriti, zakaj se to dogaja. Vtorek, kdaj pa časovno? Kaj bo vem, Ja. in to bi bilo, da pa je 12. odhod imela kaj tazga. To sem hotel klicati, pa kakšen štabec, kakšne 325, ja. Moram se samo zapisati, samo bo, da ne bom zdaj pozabil, zdaj ko... Dobar večer. Dobar dan. večer. Je, kontrolo bomo opravili. Zato vozniško sledi. Malo smo se zapričali, ne? Pa še kaj zapovedati, gospod Zvezda. Ne, hvala, dovolj. Okej. Kaj si se zmenil? Gremo, da jemo. Ja, on meni, a ni vkraden tam. To je, valjda ni vkraden, pač od frenda sem ga kupil. Zdaj pa Toyota motor, no ta Toyota, da je to pa moram videti. Ja, Pa smo prišli tu. no vse se da.